Mo bosturang dal·a, ia ge·sa skanggipa, dakemna ia ge·sa donga, ia gimikko baita ong·achim, 3000 baita ong·a? 3020, biko ra·na watataijok, angade re·angjajok, 3020 ong·ana. Da·ode iako joljol an·ching kulie niskana, iara mai bostu iano an·ching mo. Dakemna mairokom ong·gen, iako ma·sijaenga, ian da·osa kulienga. Chitprakna nangako chitprakenga, drakna nangako drakenga. Amazon-niko bi·ata. Dakemna mairokom ong·gen agana man·ja mo. Man·ja an·chingora ra·na indakba bag-ko sandio aro mijao sing·inora 3000 baitaba agana. Ian bag ong·a mo, bag. Kuliat, kuliat, kuliat. Ian camera bag jakkalna man·gen. Camera-na ong·ja na·song dingtang dingtang nanganirangni ian waterproof ne, ripengrang ne. Ia bag-de 1500. Oh, ia. 1499 dokan, 1500 donde. Ia bag-de 1500-ni. Dakemna ia bag-kora na·song mai mai dakemna jakkalna man·gen. Iako da·o na·song nina gita man·gen mo. Ian ong·aha. Ia, nibomo ia cover-ko kuliat. Inbo, aro kosako bia cover ge·sa donga. Wow, wow, wow. Ia dongani a·selan waterproof ong·ode. Iani a·selan waterproof ong·gen. Ia raincoat dakgipako man·chaparo. Dakemna iako, mabe jokon ian waterproof ong·aigen ong·mo. Iano na·song kuliat gimikkon. Iarangkoba kulie miskotbade. Iakora mai mai dake jakkalna man·gen ine chanchinaba gnang na·song. Ianode na·songni laptop-ko sikna man·gen mo. Dal·a laptop-kosa ong·ja na·song jekoba nanga gimikko. Iano aro ning·aoba iarang nokon na·song lekkarang sikna nanga ong·ode mo. Dakemna anga na·songna aganatgen aro iasan ong·aija. Ripengrang iako dingtang dingtang dake dona na·song jakkalna man·gen mo. Mongsongde anga iakode camera-na bi·ata. Na·songba camera donggenchim ong·ode ba camera jakkala ong·ode nibomo. Ian dakpile biap dal·a. Iano na·song jekai, dake, na·songni ia lens-rangkoba inon dake ra·bitjolna gita man·gen. Shake ong·jawa, mamung roktaka, siksaka dongjawa. Dakemna, na·song baitake lens donga, utan na·songni long lens donggenchim ong·ode ino donna gita man·gen. Ba na·songni camera-ko iano dake donskanaba man·gen. Ia partition ka·gipakode, ikode dake remove ka·naba man·aro. Unode na·song ino dingtang dingtang bostu nanganirangko Bo, dakpile sike jakkalna gita man·gen ro. Bag namen dakpile quality nangmane. 1500-ni damni kride anga TikTok-ni kaidok mijong offline sing·inisim dakgipa bag-ko nikani gimin 3000 agana mo, 3000. Nibo, ia pocket-rangba bang·a na·song dingtang dingtang ong·ode. Ia ge·sa pocket donga, ni iaba donga aro. Iano na·song laptop-rangkoba ra·bitna man·gen. Dakemna ia donga. Iano na·songni laptop-ko ra·bitskana skone iano laptop aramse sakaigen laptop. 16 inch, 17 inch, 15 inch aramse sakaigen, iani laptop-ko aramse sakaigen. Nibo ian bag dal·a. Na·song bachiba ra·bitna nang·o. Uni bag chonade man·dika mo, anga chona chonako jakkalna man·dika. Mo bike-rang salna nang·ode. Bag kemunaba bike-rang salnaba man·aigen. Bike salangko bas camera-ko ra·bitbo. Mamung shake ong·na ra·kenani dongjawa. Aro mikka waenga ong·ode mikka waina kenani dongjawa. Mikka waaniko champengna gita ian waterproof kal·atna man·jok. Ia donga. Iako na·song dake cover ka·na man·jok. Unode ian waterproof ong·aigen. Mikkachi napani dongjajok. Ia bag-de soksiani dongjajok mo. Ia, nibo. Namen cover ka·a, eba side gimik. Ia, gipajok mo. Mo. Inde waterproof ong·aigen bro. Mamung ia bag-na kenani dongjajoka. Tangkaba na·song ra·bitna skang ong·ode tangkaba ino sikbitiani jok bas. Hai buri na·tok sitna.